revuo, ili fondis, fond grava asocion. Mi tiom reclamoin. Li fondos gra- fondos fond gazeton post jaro. Ĉu vi legis la no- vi legis no revuon? Kiam tiu universitat fondigis? Kion la inskion scribis instruisto sur scribis su tabulo? Ĉu vi redaktas? Ĉu redaktas? Vi redaktas gazeton aŭ kion vi faras? Estas reklamo? Estas reklamo por kongreso, gazeto. Mi ne verkis. Mi verkis. Verkis la libron. Mi nu redaktis gin. La nomo de la paro- nomo parolanto. Parolanto. Aperas su tabulo. Estas pli ol mil denaskaj. Mil denaskaj parolantoj de ciui reclamoi sur la tabulo estas por aferoi ciui iam ocasis. Aferoi. Ciui reclamoi sur la tabulo estas por aferoi ciui iam ocasis. Iam ocasis scia patrin, scia patrino. Patrin esti denasca. Dena parolanto. Dana. Nova revuo fondigas, kiun li redactos. Redactos. Kiam tiu grav asocio fondigis. Ili fondis gravan asocion.